13 March ni a molopna kila dinga hall kidon a te kijou chat hi lai. Chi ho hi ho. Lai stage ding, stage a hi monu molang le aloi ho. Ani ho pastor, minister ho to le de. Chulai hi le bu honna ding le cha omna dinga kisa hi. Ave tin. Chulang khu, chulang hi ahile, gan thana ding, me honna ding kisem ahi. Chulang in natoh ache lha jing, kichai hi lai. Lha lang, tali le ke la ho hitai. Kale scenery ga ve te. Hoi, mo lha ho. The tower. Hall hi, ale alen hi, tahi kive. Len behseh a kimu lou va. Langa ho. Self help group. Oh, hi ve. Jonglha boipi be le. Self help group hon jonglha jo dinga bol be le hi. Lamkai ho. Tua hung ve nung hi, sot behseh talou ding le kilom. Chan chu tante. Chu jou a hi pandal jou teng le screen hoitah kijep kit ding. Chu jou teng le decoration hung che lhon lai ding hi. Chan chu tante. See you in the next video.